Tallinn annetas Ukrainale busse, elektrigeneraatoreid, iPade ja pleede. Sõtõmri linnas käisid abi üle andmas Tallinna linnapea Mihail Kõlvart ja abilinnapea Tanel Kiik. Jõulud on läbi ja jõulukuused ootavad oma saatust. Lahendus on olemas. Tallinna kogumispunktidesse viidud jõulukuuskedest toodetakse roheenergiat. Tere õhtust! On esmaspäev, 9. jaanuar ja te vaatate Tallinna uudiseid. Aastavahetus on möödas ja lõppenud aasta kinnitas samuti, et murede uputamine pudelisse on meie ühiskonnas jätkuvalt tõsine probleem. Üle 6000 inimese sattus Tallinna kainestusmaja ning üle 6000 joobes juhi tabati ka autoroolist. Need numbrid räägivad enda eest. Eelmisel aastal tabati üle Eesti 6582 joobes juhti. Nendest 1479 Tallinnas. Mullu juhtus pealinnas joobes juhtide süül 19 inimkannatanuga liiklusõnnetust, milles sai kokku vigastada 25 inimest. Kindlasti on siukene jaanipäev üks aeg, kus võibolla alkoholi tarvitatakse rohkem. Kui siin ka jällegi erinevused on, et Tallinn on linnana, inimesed võibolla sidavad maale rohkem. Ja kui me vaatame eelmisest aasta lõppu, on ju pühade aega, siis tegelikult me tabasime üle Eesti 132 joobes juhti, mis on väga suur arv. Iga kord, kui reid algas, kohe esimene joobes juht ka peatati see läbi. Pea kolmandik kõigist tabatud joobes juhtidest olid kriminaalses joobes. Võrreldes eelmise aasta statistikat tunamullusega, on joobes juhtide osakaal liikluses üle Eesti ligi 600 juhtumi võrra tõusnud. Tallinnas aga on see arv püsinud suhteliselt sama. Liiklus on meie kõigi koostoimise mehhanism. Ehk siis tuleks vältida igasugust ise mõtlemist ja ainult enda peale surumist liikluses alkoholijoobes sõitmine on keelatud. Seal võib olla kuni siis 1200 eurone rahatrahv plus siis juurdega juhtimisõiguse peatamine. Ja alates 0,75 milligrammist liitri kohta siis läheb juba menetlus üle kriminaalseks ja samamoodi on siis kuni 3-aastane vangistus sellest ette nähtud. Alkoholi kuritarvitamise tõsidust näitab ka kainestusmaja sattunud inimeste arv. Eelmisel aastal käis Tallinna kainestusmajast läbi üle 6000 inimese ning ega uus aastagi palju lubavalt ei alanud, sest 1. jaanuaril olid kõik 20 kambrit kainenema toodud inimesi täis. No täna saab järeldada seda, et probleem on meil olemas, et iga isik, kes siia satub, on meie jaoks täna mure. Eelmise aastal meeste osaarv oli kuskil 5200 ringis, naisterahvaid natukene alla 800. Ütleme, sest profiili väga välja tuua ei saaks, aga ilma kindla elukohata isikuid oli meil 2300 ringis ja kahjuks alaealise sattus meil 50 ringis kuskil. Siia ei ole hea sattuda ja ma ei soovita seda kellegile. Tallinna abi saadetis Ukrainasse, Žõtomõri linna jõudis aasta alguses kohale. Tallinna linn andis Žõtomõri linnal üle 20 diiselbussi ja energiavarustuse parandamiseks diiselgeneraatoreid. Sealsed kooliõpilased saavad nüüd oma õppetööd jätkata ka iPadide abil. Tallinna linna poolt Žõtomõri linnale annetatud bussid jõudsid kohale 3. jaanuari hommikul. Ukraina palve sai täidetud ja kingitud bussid anti abivajajatele üle. Juba sügisel tuli see otsus, et me saame enda bussipargist eraldada 20 bussi. Ja tänaseks bussid on praegu siin Žõtomõris ja me näeme, kui vajalik see abi meie Ukraina sõbradele on. Перш за все, основна частина цих автобусів буде працювати на маршрутах, де працювали тролейбуси. І це великі мікрорайони, які ми маємо в Житомирі. І в зв'язку з тим, що в Україні не вистачає електричної енергії після масових ракетних ударів по інфраструктурі України, в нас нема можливості випускати на лінії електротранспорт. Лізакс бусідела кінкіс Тайліна лін Житомиріле elektrigeneraatoreid, sest nende vajadus on Ukrainas kriitilise tähtsusega. Väikeasulatele on need eluliselt tähtsad. Siviilobjektid on saanud tõsiselt vigastada ja probleeme on elektrivarustusega. Ці генератори будуть використовуватись у закладах освіти, у центрах розвитку дитини, це дитячі садки і школи, ліцеї, в яких ми сьогодні побували з вами. Abilinnapea Tanel Kiik ütles, et lisaks Ukraina abistamisele mõtleb Tallinna linn ka oma inimeste vajadustele, mis võivad kriisis tekkida. Tallinna poolt oleme ära kaardistanud tegelikult need hädavajalikud teenused, ehk mis puudutab vett, kütet, kanatsiooni,
oleme ka alustanud tegevusi täiendavate generaatorite soetamiseks, just nimelt selleks, et oleks võimekus ka neid elutähtsaid teenuseid või teenusosutajate neid teenuseid pakkuda. Tallinna delegatsioon käis külas ka Žõtomõri lastekodus ja nähti Vene raketirünnakus puruks pommitatud lütseumi. Sealsetele õppuritele anti üle iPadid heade õppitulemuste eest. Estonia не просто першою визначилась тим, що вона буде відновлювати Житомирську область. Тобто перша країна, яка на заклик президента Зеленського визначилась регіоном щодо відновлення, тому що президент України звернувся до різних країн, щоб вони брали регіони під свій патронат і допомагали у відновленні. Тайліна лінапеа Михайл Кюльварт тудеб, et abi andmise võimalused praegusel ajal on kõigil piiratud. Aidata tuleb ka kauaaegseid partnereid Kiievit ja Odessat. Žõtomõr on meie uus partner ja nii palju, kui me saame aidata, me kindlasti aitame. Ukraina ootab abi ja meie saame neid raskel ajal aidata. Õppihuvilised saavad kevadsemestril Tallinna Ülikoolis täiendada end ligi 20 uuel mikrokraadi õppekaval. Mikrokraad on uus ja põnev õppimisvorm, mis erineb taseme õppes selle poolest, et annab lisateadmisi ka kitsamas valdkonnas. Näiteks inimeste ja loomade omavahelises suhtlemises. Inimese looma interaktsioonid on üks uuest mikrokraadi õppekavast, mida Tallinna Ülikool kevadsemestril pakub. Teema on aktuaalne, sest väga palju on erialasid, kus inimesed kas vastutavad loomade eest või soovivad nendega koos töötada. Tungiv vajadus sellise mikrokraadi järgi, kus õpetatakse ja selgitatakse, kuidas inimene, keskkond ja loomad suhestuvad, milline on nende vastastik mõju ja mida tähendab nende erinevate liikide puhul heaolu ja turvalisus ja tervis. Ja see on mõeldud tegelikult kõikidele, kellel on bakalauruse haridus, aga kes on huvitatud siis lemmikloomadest. Mõned mikrokraadid eeldavad bakalauruse kraadi, mõned magistrikraadi, kuid on ka keskhariduse baasil tehtavaid mikrokraade. Sügissemestrist on käimas vaidluste lahendamise mikrokraadi õppe, kus räägitakse sellest, kuidas tõhusalt keerukaid olukordi lahendada. On meil nii lastekaitsespetsialiste, juriste, psühholooge, sotsiaaltöötajaid, personalitöötajaid. Ja ma usun, et nende senist töö- ja elukogemust arvestades ongi see väga hea võimalus saada uusi täiendavaid kogemusi, vahetada muljeid, kuulata teiste inimeste oskusi, võib-olla ka muresid, teha koos grupitööd ja see on kahtlemata väga hea võimalus selle 7 kuu vältel tulla tööelust natukeseks välja. Kuigi mikrokraadi õppekavad ei ole Tallinna Ülikoolis päris uus nähtus, siis just kevadsemestril avab ülikool kokku üle 20 erineva uue kursuse. Nimekirjas on näiteks ka loov- ja kultuuriprojektide juhtimine, teadlik tantsuõpetaja või ka poliitika kujundamine ja kommunikatsioon. Me kõik tahame õppida, me saame ju aru, et elu läheb nii kiiresti eest ära, et ükskõik kui vana sa oled või mis eriala sul on, õppida tuleb kogu aeg. See on selline vahva õppi amps, mõeldud eelkõige töölkäivale inimesele. On paindlik variant võrreldes või paindlikum vähemalt võrreldes tasemeõppega. Millistel tingimustel aga end täiendada saab teada, kui tulla tutvumispäevale Tallinna Ülikooli 12. ja 18. jaanuaril. Tallinnas on 79 jõulukuuskede kogumispunkti. Sinna viidud puud ei sattu aga prügimäele, vaid saavad elektrienergiaks ja annavad sooja meie tubadesse. Võib öelda, et taaskasutus on sel moel roheenergia. Kolmekuningapäev on möödas. Aeg on pühadele joon alla tõmmata ning ammu ka jõulukuused toast välja viia. Tallinnas saab neid loovutada 79 eri kogumispunkti, kust jõulukuuski ei viida edasi mitte prügimäele, vaid suunatakse taaskasutusse. Need on ju puud, mis on pakkunud meile väga suurt rõõmu lausa mitu nädalat. Need puud me viime tegelikult Tallinna inimestele sooja kütmiseks ja sooja tegemiseks. Ehk siis jõulurõõmust saab kindlasti ka toasoe. Täpsemalt toimetatakse kuused kogumispunktidest edasi linna koostööpartneritele peamiselt Utilitasele, kus põletatakse neid puidu hakkena tootes linna majadesse soojus ja elektrienergiat. Nii nagu varasemalt on meil ka sellel aastal 9 spetsiaalset kuuskede kogumisse kohta. Kui konteiner saab täis, siis me viime selle lihtsalt juba ära ja toome tühja kuuse konteineri tagasi. Kuuski kogutakse kuni 16. jaanuarini ning kogumispunkte leiab pea iga tänavanurga juurest. Meil on sel aastal 15 kogumiskohta.
praktiliselt igas asumis on tehtud koht ja inimene saab valida endale lähima ja viia sinna oma jõulupuu ära. Ja kogu nimekirja saab leida nii meie kodulehel kui ka meie sotsiaalmeedias. Oluline on, et kogumispunktidesse toodud kuused ei oleks kilesse pakitud ning et nende küljes ei oleks ei ehteid, plastikutega muud materjali. Kunstkuused ja ehted võib üle anda korduskasutuskeskustele või panna segaolmejäätmete hulka. Külmad talveilmad ja kärepakane on veelinnud meelitanud inimeste juurde toitu paluma. See võib aga loomakaitsete hinnangul neile lausa saatuslikuks saada ja on tungivalt soovitatav linde mitte toita. Kindlasti ei tohi linde toita saiaga. Soov võib olla küll heatahtlik, kuid pakkudes lindudele vale toitu võib see viia lausa nende surmani. Taimetoidunelien luik sööb näiteks veetaimede varsi ja juuri, pardid aga veeputukaid. Saiaga toitmine on keelatud. Ja nüüd on paras aeg rääkida, milliseks kujuneb ilm Tallinnas kolme järgneva päeva jooksul. Etteruttavalt võib öelda, et tugev tuul püsib, kuid kanged külmakraadid taanduvad. Teisipäeva öösel on pilves ilm, ajuti sajab lund. Vastu hommikut liigub üle tihedam lumesadu ja tuiskab. Puhub kagutuul puhanguti 12 meetrit sekundis, õhutemperatuur on -3 kuni -5 kraadi. Päeval on pilves ilm, aegajalt sajab lund. Pärast keskpäeva sajuvõimalus väheneb ja võib sadada vähest lõrtsi või vihma. On jäite oht. Puhub kagutuul puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi. Öösel vastu kolmapäev on pilves ilm. Sajab vähest vihma. Puhub lõunatuul puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Päeval püsib pilves ilm. Hommikupoolsel ajal on olulise sajuta. Õhtupoole sajab lõrtsi. Lõuna ja kagutuul tugevneb kuni 20 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves ilm, sajab lõrtsi. Puhub lõunatuul 15 kuni 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +0 kuni +1 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lõrtsi. Õhutemperatuur on +0 kuni +2 kraadi. Sellega tänaseks uudistest kõik. Tänan, et vaatasite Tallinna uudiseid ning kohtume taaskord juba homme kell 18.15. Meie uudised on ka järelvaadatavad. Head õhtut!